Oke, maluk sira, boa tarde ba ita-boot sira ne'e, ami iha fali edifísiu PCIC Caicoli Dili. Atu informa katak iha meiudia ne'e, PCIC deteta sidadaun ida ne'ebé maka mai husi estranjeiru, ne'ebé ke deskonfia lori osan falsu. Tanba ne'e maka sidadaun refere, sidadaun ne'e submete hela ba iha prosesu investigasaun PCIC nian, i lakleur tan parte PCIC sei halo deklarasaun ba ofisiál ba públiku ligadu ho kazu. Mas tanba ne'e maluk sira, antes atu to'o iha ne'ebá, ha'u lori ita-boot sira bá haree lai oinsá prosesu halo ezaminasaun ka prosesu haree osan refere ne'ebé maka daudaun ne'e parte PCIC hala'o. Maluk sira, mai ha'u lori ita-boot sira bá akompaña diretamente iha laran, maluk sira. Mak ne'e ita-boot sira haree. Osan be espésimen. Espésimen mak dehan. Nia kualidade be mikrotestu be nia sai be falsifikasaun. Oh, deskonfia. Oke. Sein be. Ini US nia rasai, ini rasai. Liuliu be informasaun husi banku sira-ne'e, ita agora sirkulasaun ne'e. Agora ne'e falsu hotu. Agora ne'e mak be, sei ne'ebé deskonfia falsu. Iha ne'ebá. Orijinál. Mezmu, penso ida antigu ne'e mak. Antigu. Iha be, ne'e kan kópia falsu fali husi ne'ebá. Ne'e sai. Halo falsifikasaun fali ba, kontrafasaun fali. Dos. Ida-ne'e ba troka banku sei bele. Oke, ida-ne'e ba bele, ida-ne'e mak labele. Ida-ne'e mak dehan, se banku dehan ida-ne'e mak. Sira halo kontrafasaun ne'e bele. Atu, ida-ne'e ba mak tau, ida-ne'e mak sira-nia hanesan moeda leten ne'ebá, nia. Ida-ne'e. Troka tiha. Sai. Oh, ne'e botak hotu. Satu. Ne'e. Ne'e botak hotu ne'e. Satu, loos. 100 dolar ne'e botak hotu. Loos, loos. Oke. Oke. Original. Original. Oke. Rua ne'e original hotu. Oke. Deteta ida falsu ne'e mak oinsá mais ou menos? Oh, ida mesmu. Haree ne'e, sala. Iya. Ini konteks ne'e. Oh, ini. Letra ki'ik sama. United States. Dia ada. Oh, la sai. Oh, ida deskonfia ne'e mak ne'e? Metan. Oh, oke, metan. Hakerek la sai. Hakerek la sai, la. Sira tenta atu halo be. Sira so, United States, mas la sai. La sai. La deteta. Sin. Oke. Oke. Yes. Yes, yes. sei hala'o ezaminasaun, ita-boot sira haree. Oke. Mai ona, prontu, prontu, komandante. Oke. Maluk sira, la kleur tan, adjuntu portavós PCIC sei atualiza ba ita kona-ba osan ne'ebé maka daudaun ne'e sira prende no sirkulasaun osan iha ne'ebé ona, maluk sira mai akompaña hamutuk hodi nune'e ita bele hatene. Oke, maluk sira. Maluk sira, ne'e iha laboratóriu PCIC nian mak ne'e, maluk sira. Ne'ebé minutu balun tan ita sei bele deskobre hamutuk. Oke. Sei ba. Ita-boot sira, maluk sira. Oke, doutór. Doutór, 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 doutór. Sai ida-ne'e. Sin, doutór. Oke. Espera. Com licença. Osan mak ne'ebá, osan fahe, osan. Oke, osan mak ne'ebá. Oke. Oke, di'ak, boa tarde ba señór sira. De julho de 2022, flagrante delitu ba ita-nia sidadaun ida, ho inisiál ZG, iha área Banku Sentrál. Katak suspeitu refere foin fila husi Inglaterra iha dia 21 liubá. Suspeitu refere ita halo detensaun em flagrante delitu ba nia, tanba suspeitu refere pose ka halo pasajen ba moeda falsa ka osan falsu ho valór osan 100 dólar, 100 dólar, ho totál 17 folhas, ekivalente ho 1600 dólar amerikanu. Entaun, atu suspeitu nian, ita prezume ba krime pasajen de moeda falsa, punidu, previstu e punidu, konforme artigu 308 Lei Penál Timor-Leste. Entaun, suspeitu refere, ita sei detein durante 62 horas, hodi submete ba iha prosesu primeiru interrogatóriu judisiál. Iya, hafoin de halo teste laboratóriu. Ida 100 dólar ne'ebé mak suspeitu lori, ida-nia valór 100 dólar ne'e, ho totál 62 folhas, 62 folhas, ida ita 17 folhas. Ita, de restu, são moedas falsas. Ba ne'ebé mak pose iha suspeitu. Hanesan informasaun ami rona katak suspeitu antes ne'e utiliza ona osan refere. Boot balun ona. Ou sirkulasaun Timor la'o. Oinsá husi kontrolu parte PCIC? Sin, hanesan medida preventiva, hafoin suspeitu, ita konsege bá ona parte balu, loja balu, mas osan ne'e madeiru agora refere, mas konforme ami konfirma ona ho parte ne'e para sei iha fatin refere, no fim deteta katak osan refere agora iha ona banku. Entaun, grasas a Deus, ita antisipa ona para osan ne'e labele espalla. Doutór, bele esplika uitoan destinasaun husi osan ne'e, husi nasaun ne'ebé? Suspeitu foin Inglaterra, iha di Inglaterra, nasaun. Klaru. Ne'e internasionál admite atu lori osan boot. Iha lei, no, se kuandu ita ho determina nia montante osan. Ita-nia lei iha, la'ós ita-nia lei, iha aeroportu hotu-hotu, iha sira iha limitasaun ida, limitasaun ita atu bele fó osan tama hodi sirkula lori nasaun ida ba iha nasaun seluk, inklui Timor. Timor normalmente, se kuandu tama mai Timor lori liu 10.000, entaun nia tenke deklara. Informa ona ba prokuradór, Na'in Asaun Penál. Asegura ba konforme deklarasaun hosi, hodi sosa ba ne'e, osan verdadeiru. Ne'ebé ke osan agora da Oke. Oke, di'ak maluk sira, atu informa ba ita-boot sira katak Polísia Sientífiku Investigasaun Kriminál asegura sidadaun ida ne'ebé maka deskonfia lori osan falsu, ne'ebé osan refere mai husi Inglaterra. Asaun suspeitu ne'e deteta iha Banku Nasionál, Banku Nasionál, bainhira suspeitu refere bá halo tranzasaun ka troka osan refere. Tanba ne'e maka asegura ona suspeitu ne'e hodi submete investigasaun, nune'e hodi kontinua lori ba iha Ministériu Públiku nian. Ida-ne'e mak informasaun hosi ami ba ita-boot sira katak ohin Polísia Sientífiku Investigasaun Kriminál konsege deteta sidadaun ida ne'ebé maka deskonfia lori osan falsu. I osan refere, maluk sira, mai husi estranjeiru. Prontu, lian maka ninia áudiu maka ladún sai, osan refere deskonfia lori husi Inglaterra. Sidadaun refere foin mai husi Inglaterra, i osan refere deteta iha Banku Sentrál, bainhira sidadaun refere bá halo tranzasaun ka troka osan. Iha ne'ebé maka osan refere husi dolar, 100 dolar ninia tuan ninian, nia lori bá troka fila fali ba iha foun ninian, maka banku la deteta, hodi nune'e informa kedas ba parte PCIC, i PCIC halo kedas atuasaun no asegura ona suspeitu refere. Enkuantu osan balun halo ona tranzasaun, maibé osan refere la deskobre katak falsu. Osan falsu ne'ebé ke deskobre, maka hanesan ohin parte PCIC aprezenta. Ida-ne'e maka informasaun husi ami ba ita-boot sira, maluk sira. Espera. Oke, maluk sira, nafatin ami atualiza ba ita-boot sira ligadu ho Lae, agradese ninia transmisaun, oke, obrigadu barak, deskulpa katak liña internet mak ladún di'ak, tanba ne'e maka perturba ninia voice ka lian ninian, mas atu introdús ba ita-boot sira katak ohin meiudia, Polísia Sientífiku Investigasaun Kriminál konsege asegura sidadaun na'in ida ne'ebé maka deskonfia lori osan falsu. Osan refere deteta iha Banku Sentrál, Banku Sentrál ninian, bainhira sidadaun refere lori osan bá halo tranzasaun ka troka fila fali osan, tanba hanesan ohin introdús katak osan ne'ebé nia lori osan dolares amerikanu 100 ne'ebé maka tuan ninian, tanba ne'e mak lori bá troka iha ne'ebá, parte polísia konsege deteta nune'e halo kedas atuasaun no sidadaun refere daudaun ne'e asegura hela PCIC nia fatin hodi kontinua submete ba iha investigasaun Ministériu Públiku nian. Ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ke ami atualiza ba ita-boot sira, maluk sira. Obrigadu barak ba ita-boot sira. I deskulpa karik ninia liña, nia voice maka ita-boot sira ladún rona, ami ho hakru'uk tomak husu deskulpa, maluk sira. Obrigadu barak ba ita-boot sira. Oke.